Sí, ku boso a skohe pa ta kinan awe tardi i ku boso ta haña loke VVRP ta hasi tòg mas importante ku loke IRP ta hasi. Pasobra nos a enkalkulá ora nos ta plania e tardi aki, nos tabata enkalkulá ke siman aki lo tabata bon òf nò, anto mi di segun ami nos pais, nos pueblo tin tòg mas interes ku kos pa kosnan positivo ku kosnan negativo. I mi ta kere prensa su presensia awe tardi pasalmente asina ki ta komprobá ku en bèrdat na Kòrsou akinan na final di dia klaridat lo vense riba skuridat. Mi tin masha hopi kos mes ku mi kier a bisa awe tardi paso nos a hasi un akto relativamente simpel awe tardi pero tin yen kos ku mi ta kere ta importante pa bisa. Na prome lugá esaki ta e di tres fase di Zapate ku nos ta bai kuminsá. Un aña pasá tur e área akinan tabata mondi. Nos a kuminsá na prome instante ku fase dos, nos a kambia pa hòrde un tiki. Pero sa ku ta kòrda nos a hasi fase dos di Zapate ku tabata aki tras, ku tabata desaroyo di e tereno industrial. Seguidamente nos a bai pa fase uno ku ta loke tin mi dilanti, bosan tras, ku ta e fase dos ku ta e proyekto, e parti kaminda di PPP, e 52 kasnan di PPP ku nos a hasi. Anto nos a bin akinan. Awe tardi pa nos por duna inicio na e di tres y ultimo fase di Sabaté aki, di loke nos ta yama fase tres. Pues den un tempo masha cortico nos ta creando un bario completamente nobo caminda cu bo tin diferente cas, diferente tipo di cas, diferente gremio di comunidad, tur ta bin hunto pa forma un bario. Bo tin e PP huisnan, bo tin mas dilanti bo tin e kasnan di FKP. Por sierto esnan ku no a wak ainda mi ta invita boso pa pasa wak kon ta konstruyendo kas, kon ta simplemente harma i basha beton, sistema kompletamente moderno. Bo tin e bario ku ta bai tin su sentro, su fasilidatnan. Ke men di nos ta kambiando e manera ku nos ta krea bario pasobra e idea ta pa bario pa hende por biba den dje i desaroyá henter su bida. Den loke nos bai hasi kinan, nos tin 68 kavel ku nos ta bai desaroyá i e kavelnan ei tin un par di nan ku ta bai wòrdu usá dor di Totolika pa desaroyá kas pa klientenan di Totolika ku nan dado momento ta yega edat di adulto ku por biba riba nan mes, den na Merka bo ta yama e kos di assisted living, ku tambe por biba den bario meimei di komunidat normal. Ta bai tin sierto apartamentonan tambe, manera FKP tin desaroyá un tiki mas pariba kinan ku ta bai bini. I naturalmente bo ta bai tin e kavelnan tambe ku ta kavelnan pa partikular. Total nos ta papiando di 68 kavel ku ta bai wòrdu desaroyá. Nan lo ta varia entre 475 pa 500 meter kuadrá. Anto manera Kompania a komprometé nan mes awor ei den shete luna ke men di mart 2015 nos pone bien kinan pa bin dal un beta na momento ku e proyekto wòrdu entregá. Un kos ku pa ami komo gobernante ta importante pa menshoná den e kaso aki ta ku e gastunan pa bai desaroyá e proyekto aki ta mas òf ménos 1.9 miyon florin. Pero loke ta remarkabel di e gastu aki ta ora a saka e bestek pa por a hasi oferta, kuater kompania a inskribí. E kompania di señor Andrade a gana. Pero solamente el a gana, loke ta remarkabel ta ku su oferta tabata un miyon florin mas barata ku e tres otronan. Ke meni señor Andrade a ofresé pa 1.9 miyon i a gana, e sobranan tabata 2.8. I mi ta bisa esaki so mi ke pa tur hende ku ta ofrer pa gobièrnu paga bon tinu. Paso nos ta atendé ku sèn dje pueblo aki na un manera responsabel. Anto ora bo ta bini den ku oferta pa gobièrnu mi ke pa tur hende haña e mensahe bini aden skèrpi, bini aden bon. Pasobra gobièrnu no ta Sinterklaas. I e kos aki ta konta. I mi ta kere ora un kompania hasi proyekto asina aki, anto bo mira kiko ta benefisio pa pueblo ku bo ta spar un miyon florin, e un miyon florin ku bo spar Aki bo usa den otro kos. Aki par di dia bo sa ta invitashon pa un otro aktividat, mi ta feo aki, e aktividat ei tambe den momento ei señor Andrade lo a yega. Anto einan lo mi konta bosan kuantu sèn gobièrnu spar riba e proyekto ei tambe. Pero awe un miyon. Otro e aki dos siman nos ta konta bosan e otro. Ta konta bosan di kos awor aki ya bosan ta bin bèk. E otro kos ku mi kier a para ketu na dje awe tardi shonnan ta importansia di e proyekto aki. Nos ta kere sinseramente ku infrastruktura ta hopi importante pa desaroyo di hende. Den un programa ku mi ta da na dje na televishon ku mi ainda mi a bisa ku Kòrsou, ora bo kompará Kòrsou ku di Karibe nos tin tur kos kaba. Ta e faktor humano nos tin ku traha riba dje, ta riba nos hendenan. I dia ku a forma e gobièrnu aki, ku Partido Nashonal a skohe a e kartera aki di infrastruktura, no ta loke a keda riba mesa nos a tuma. Nos a bringa i para duru pa e kartera aki, pasobra e kartera aki ta pas den e agenda polítiko nashonal. E kartera aki ta pas den e agenda ku Partido Nashonal tin pa ku e pueblo aki. Pasobra nos ta kere semper no awe. For di 66 aña pasá, na momento ku Doktor a lanta e partido i ku nos a bin den historia ta gobernando den e pais aki, Partido Nashonal a kere semper den desaroyo di e hende. Pasobra na final di kuenta ta ora e hende emansipá, E por para riba su pia na un manera decente den bida o por bay dilanti. Y ta pesey cu e cartera aki bosan a bin ta mira y bosan lo sigui mira con continuamente nos lo duna contenido na cosnan cu tin di haber cu ta stimula hende. Ta importante pa hende tin un caminda decente di biba, ta importante cu un tata cu un mama por sinta anto mira nan yunan hunga den cura. Ta importante pa un mucha por bai su kas. Ta importante pa pa hende tin su propio ambiente i ta p'esei nos ta duna kontenido na esaki. Anto esaki no ta parti di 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 loke nos tin awor aki pero ta loke Nashonal semper a para p'e i semper lo para p'e. I ta p'esei nos por bisa ku Nashonal, Partido Nashonal, NVP, komo ke yam'é, tin 60 aña den gobernashon di Kòrsou. Awor, Partido Nashonal a konosé su tempu bonnan, su tempu ménos bonnan, pero un kos bo por ta garantisá di dje, semper Partido Nashonal a bin bèk. Semper Partido Nashonal a bin bèk. I mi por garantisá bosan ku Partido Nashonal ta biniendo bek. Nos ta na caminda. Anto motibo masha simpel, pasobra e partido ta un partido basa riba principio. Tin cos cu nos ta para p'e. Anto e cos cu nos ta para p'e, nos ta para p'e den tempo bon y den tempo malo. Anto mi ta bisa na hulandes, pasobra tin hende cu mi cu ta comprende hulandes un tiki mas mihor cu papiamento. Partido Nacional no ta un gelegenheidspartij. Nos otro partidonan ta pa oportunismo basá riba doló ku sierto grupo i sierto hendenan den komunidat por ta sufriendo den momento ei ku ta buka bula nan den partido djis pa pa probechá di dje. Nos hopi partido na Kòrsou ku kasi bo tin nan yama nan movementu ta lanta pasobra bo tin un nesesidat den pueblo, bo tin un doló den pueblo, a mira un oportunidat polítiko. Laga mi bula lanta un partido pa mi pa mi probecha dje doló ku par di hende tin, pa mi sera un asiento, dos asiento, keda drif bai. Nos no ta tipo di partido ei. Nos ta para pa prinsipio, nos ta para pa un meta, nos ta para pa un agenda. I tur hende ku a bai bai tira un bista, bai wak e gelegenheidspartijen ei, òf hendenan ku ainda por ta bishita gelegenheidspartijen, Ta invitá nan pa bini. Bin kaminda tin prinsipio. Pasobra Nashonal ta komprometé ku Kòrsou den nos momentu dushinan i den nos momentu difísilnan. I ta den momentunan difísil semper Partido Nashonal a para pa trese e tempu bonnan bèk. I mi ta sigur. Mirando e desaroyonan ku tin na Kòrsou, mirando kon nos ta bezig ta serando kapítulonan negativo den nos historia, ku nos ta abriendo porta pa kosnan positivo, pa kosnan nobo. I no ta por nada e kaminda pa bin aki den tin bandera bèrdè, pasobra bèrdè ta representá speransa. I Nashonal semper lo ofresé tur hende speransa pa awe i speransa pa mañan. Atrobe.